Kwira wika ase kaunti ya Nyamira ni kubono ensemo ya barai na boigo bana siasa banyarire gwecokia na kumucha umurobero obwe serikali ya kaunti yubo kwena na erongoria kuchase aboroki wa ba ACDA bakorawa na engineer James Kemoni negati ya barai bande nigo batebiruna nigo ensemo kusense amerobero au ye kaunti yebone tekoligererwa korende erongori ti yarenge ero litibulitanga ni ase abarwandereri gusasa babwatani be kaunti yo ya Nyamira muri Tofauti Gadi Gisemba no robotioro senchera engekirano nase ekanisa ya Adventista ya Ekenyoro ime ya wodi ya Banyamatuta ebunge ya West Mugirango abwase abarai aho baikira naso muyeka kwa masabo bakurawa no yukurigyo bugaba na Nyamira umuinjinia James Kemoni omo MCA we wodi yo Julius Matwere naboigo oyukurigyo bo MCA wa Banyamatuta Peterson Mugusu abwo asobora Nyamira bwa kwanerwa aiga umurobero bwa serikali ya Nyamira kwena na erongori ujasabo kiwa ba ACD nigo orodekana kwa mereriwa no mu engineer James Kemoni oyote babuna Nyamira nige gwenerete ebintu ebinene tochorobo obo maene tochorobo rayobia ego ya Nyamira 2027 wata chikura inyore Kemoni Nyamira totagete goke tolete rwa magendro Nyamira to sabe bitebe que to sabe bitebe ne esa kutoko abana betokubiranga itokoira ndoje to wairo ngori myaka 5 abangina moda ngote kondikira nije mwana kwa ngedru biero ngori nana konyuga wika ndoroze myaka 5 ngimora jole na beire kakiro ngori ne korenole aba mama ne korenole myaka 5 pi to korosero ngori ngori ne getege kese budget ya Nyamira Kemoni ara rosi virasi vya ACD ara lika wali waito permanent and pensionable ara tari virasi vya rorengi kero okwana kurase kanisa eyo boigo nigo umuinjinia Kemoni oyukuriya obugabana bwa Nyamira nigo abwatoka obosemyo boiga igoro yuburai anena barai baria barigetie gochorwa egene nyoto gotigerana tigange tero morango bo chikuru sabana inji wa Nyamira tari goetere ego tio mosaje one motarete abande baroge mangite bakirita wadana ki o sene tanta gite o guimendere punta gite o if you are a man come out and say I want to be a governor of Nyamira tako ivise koreo mondo magega o basaiti ago sinyire le rango to debiro to geto mo gavana to de no gavana to ge ensemo yaye omo MC Banyamatuta Julius Matwere nigo atumeka chinga kichiaye na gukwanira igati yamagenderero ari aberega gwikirania korende ensemo ye chipara nigo arorekana kuburia Abanyamatuta komoremereria abande moikire mwatebenga n'ikisege twaketa ari ekyoka lakini ndate badenga ntino morisi nyanje sei nyande yo twarenga mwana kisege anga mwingura abantu aka nemyoro otu abere to bakore ndeko oversight no ko mo monta kwari David Rea abantu kwa rangambia bigo koraki mu yabigo tumeka ase wodi ya itaiga kaske ikemu na adia ICD ngagetenga kiawe complete go tumeka kere abantu bekenyoro ana wade kaske ria kuna mwete to akwane tena inu ndo angita mangani tibara toko boni matoni merani omo eringi unchibe inyegete ngali tukeri mori ibisigeto ligoika ngocha aiga tikole mirimo chingati echecho nigo Peterson Mugusu oyuga ne chobo MC obwo bwa Banyamatuta nigo aigirira esiasa monya tinkonyara obumura y'Banyamatuta point number 1 nyasato murai ora torase kene na sumuika tonya orumurai ora tware Banyamatuta at heart kana kwamba egenda okorra nkigale injira okorra akoligadi Banyamatuta ebrani ya koligadi omonginoye omwana oye osumuire oyole close asengencho the two principals that are standing, one is standing with me here and the other is seated there. Asengencho I'm convinced nchebye kanda atwaro moyo ine nkoliyo kamuranche mochimongegasi iko ripota regetembe kuraigasi kanisa higi Adventista ya Ekenyoro eyo egotoka menye wodi ya Banyamatuta ebunge ya West Mugirango County ya Nyamira
Inje Fatigad Isemba.